Сметоса марафон бір авта девамында олажақ, ве әр күн іштірекчілер бір вазифе алажақлар, ве оны япмаға мечбур олажақлар. Әр күн вазифелер түрлі-түрлі олажақ. Яни әдебиятнен бағлы, музыканен, фильмлернен, ве дегер шейлернен, ама қырым татар тілінде. Мисал үшін бір вазифе музыканен бағлы олажақ. Іштірекчілер бір қырым татар түркую сечеджеклер, ве оны әзберлеп ерлайжақлар. Мен ниетлендім қырым татар мәдениетіні чоқ адамларға аңлатмақ, ве оны севге ашылатмақ, оның үшін сейфімде рус тілінде язам ве лаф етем. Ама енді бойлы бір қарарға келдім. Автада бір күн мен қырым татар жалаф етем. Адамлар безім тілі зенгін тілімізні әшітсін. Ашағыда тәржіме язачам. Мақсадым безім тілімізні адамлар қолайнен әшітсін ве оннен қолланмаға башласын. Чынки біз қолланмайық, бекім ұтанамыз, белкі қорқамыз, оның үшін мені дейім, чоқ білмесен тіліні. Сен әп бір бар ау марафонға, чынки бұл қорқыншыл, ама керек бізге.